Hahu bulan Agosto to Desember tinang ne, elektrisidade komesa lakan mate, ho di prejudika atividade negosiu, inkulistra komunidade ne sang elektroniku sira. Mas ke kada tinang guvernu aloka osang milyang sanulu dolar Amerikanu, ba manutensang sentral elektrika herano betanu, no aki jasang kombustibel kada tinang guvernu prebe, ih orsamentu jeral stadu, milyang atu sida rua dolar Amerikanu, ho di sosa mina litru milyang atu sida lima nulu. Nomos konsumedor isi kapital dili, fo kontribusang lihusi sosa pulsa, ho di uja ahi durante oras kronul resenghat, mai be ahi kontinualakan mate, ho di fo impactu basirne atividade di area. Ahi matene ami sinti perjudikado, tambah embora Ami kontribui ba stadu kalau pulsa layona ami sosa mai be stadu lolos fo garantia no ba povo katak sire ia obrigasaun para atu fo ai ba populasaun bo tida ai mate ne dala ruma natureza maka resulta mai be ikus ne laos ai mate ne bebe ku pali anza ulu tamba fo impact ba impact ne for example sasa elektronik barak maka hetan istrago anza geleira televisão ne itala espera kata aine tek mata dei ne mata dei betone itala bibam para losu nina ligação ne be prejuízo ida bot maka ida ne kaune zeleira neng kedas maka at oras ne hau Loriba tekniku sira hadiah ho televisão ho freezer be tau be ni ne edun ami consumidor ne kontribui pulsa ba estado mus tende ga fo garantia be ahi mai ya ami consumidor sela ai mate derpenti bela avisa mo derpenti ai mate ami ni sasa elektriku ane sa oeng awatete jelera neng keras maka at Presiden Titane Consumidores Antonio Ramos Ateten nudar asosiasaun ida nebe halo advokasia ba consumidores asosiasaun ne hasoru malu ona ho gubernu o insa buka solusaun no sugere ona ba gubernu o insa bele acelera lalais e bele sa empresa publika ho di halo nini aja staun mesak. Kondu ahi mate afeta liu ba consumidoresira. Consumidoresira nia sasang elektronik sira quando a imagem vê que estraga, o computador, a zeleira, arca, estraga a sensação. Nem afeta o consumidor sira e mais quando liga uma barra, mais afeta o consumidor sira nem a saúde, isso também estraga e consumo de dia, você não tu. E a mim, no dar advocacia para consumidores, a mim acompanha a situação, mas vê Ami mos husu atu consumidor sira hato nini kesa ka kesar komplain metane atu ne ambela analis proses sira ne lori proses sira bawain i husu na fate atensaun ba guvernu liliu tutela ba eletelnian atu hare kestam teknika sira ne tamba se mate dalai dadet misa war kontu mate bibik felnene Tens hari ni problem ane ni ni hulus mangrebe. Mes
Ba a minha parte, mané, nem afeta o consumidor, sira. Quando o consumidor sira a tua queixa, vamos de análise, processo, né? E lori ba oi. Tamba, e né, EDTL representa o Estado, o governo, NUDAR, nem a gestor, nem a outra lei, nem a única. Vamos de deal diretamente com o EDTL. E a tempo ir a Cotuba, e a diretor antigo, senhor Virgílio, no tempo, mas então diretor Afon, a minha unha encontrou Sira, tem com a situação, né? Também uma solução ainda, mas a minha propõe para o governo, né? Tem se as ler a lais EDTL no estatuto, né? Em vez de nem departamento ainda, mas já sai a lais para o estatuto da empresa pública, também a nível de equipe administrativo, para a financeiro, né, para nível responde ba falha técnica sira nebe ma que iha. Então, se enquanto nia no departamento ira, claro que iha ne nia sobre os problemas administrativos ou financeira. Botou tem ser li hosi processo ira canar o burocracia. Enquanto se nia iha que vita na empresa pública, automaticamente nia ba nivel atende rapidamente questões administrativas ka, ou só se material rumo ma falha cara que ne. Mas nia tem ser empresa pública. Também iha ne estudos hosi edibiti na hira kotukba konaba viabilidade financeira ho viabilidade técnica para edetel bele hamrik mesak itane nura representa consumidor ami fo apoio toma ba governo para acelerar ida ne e como representa consumidores ami mas pronto a tu hola parte ia processo de discussão ba elaboração da lei ka decreto lei ho di asa elevada ninia posição a ninia estatuto ne ba empresa pública. Enquanto acadêmico Roberto Paiseco informa, ahimatelakan ne, tama gestor makhalo gestão ladiak, no laiha kontrolu diak usi gestor sira, hodi implika serbisu funsionaru EDTL inian iha terrenung. Serbisu publiko, serbisu iran bemaka, atu garantia, ema hotu-hotu ninia direito ba naroman. Nebe, lamenta tebes, wain hira, serviço ida nessa né e no fim ita belede an kata direito consumidor na bem aqui né lá ita governo ia né lá fornece o dia tambah nessa ita huto to até né kata ia fulang hiraknya larang e até agora mos ahi sempre mate usida der to kalan usi kalan to dader filafali idene prejudica ona direito povo niniam ba atuheta naransa atuheta naroman nebe mak dia anesan nasau ida nebe maka digno agora oinsa governo ene atu hareho dia kestam nebe maka lor ne kestam klasiku questão ida nebe maka ita bele dia kata questão nebe maka lolos kleurona mas lolos la merece atu la podia atu acontece anes ne tamba saida tamba ne direito povo ninia imagina capital na sound it mos anes ne sata ho ida nebe maka ia sub distrito ka ia suku sirah na ba ne mais pior e mais pior liu maka anes ho ita menciona ona. Ya itu buat ni pergunta primeru kata ahi mate iha itu ni kampu aeroporto lolos la podia tu acontece anes ne tamba sedan tamba aeroporto ne makanesan ora matang único ora matang ida ne bema ka emo tu usa usi estrangeiro mai ni ita tu itu ni imagen ida ne bema ka ladia ka. E a parte ida, ita bela dia gestão mak ladia. E a parte ida, ita bela dia mos kata gerente mak ladia mos. Tamba sede mak audia gerente ladia, tamba gerente la consegue controla nini funcionário sira. Nebe mak haknar an iha edetel. Imagina kalambot ahilakan. Popo toto atu ba lamenta emala iha napa. Afinal iha napa dia kata keisha 24 horas loke ba publiko mas wengira ita bae na ba
funcionário ida mos laia. Eu anto queixa base. Eu anto hato nia be relator base. Preocupação base. Ida nem problema bot. Ne tamba saida. Falta de controlo husi gerente. Agora. Tamba sa. Au hanui atu hadia. Ne questão ida nebe maka bot tip tebes. Ita tem que hadia ita ninia sistema de controlo e te tem que haria o insa zere situação ia EDTL na rodidia agora haula ia né entre aspas haula questiona ba técnico sira né nessa é mais de cara que te vê lá de angata é maruca ba ona haria da la rua sira é tan desastre tan calambot sira tem que lao nessa mas agora Zestoria, né? Minha topa mate. E mais pior, maca, ministro, ou Irene, mas tutela vá. Irene, fizeram lá, né? Irene, meu problema, bot, ba, e tem minha eletricidade e a Timor, né? Antes ne iha fulang Novembro, elektrisidade iha area Komoro mate, husi tuku sanur racing ida, to tuku ida media, ida ne fo impactu liu ba servisu funcionario sira iha aeroportu. Funcionario sira iha imigrasang nian tengki uja ahi telemobil, ho dihalo servisu checking, ba pasajerus, ho manual, no funcionario alfandega tengki kontrol asasang ho manual mos, tambala iha gerador reserva iha aeroportu atu fornes elektrisidade, nune prejudika avion Citylink ho Sriwijaya semo tarde. Membro Parlamento Nasional Deputado Fabián Oliveira, husuba governo atu resolve les problema ahi nebe lakan mate, tamba fo imajeng nebe ladiak ba visitante sira nebe mai visita Timor Leste. Jadi lilara ya ka lesida di mate tamba saida. Problema ne saida, yang halu manten saung. Manten saung ba agora ne atli uta, ita re lesida di lor-lor mate de. Yu lorong tolu lorong hat mate. I halu emeninia sa sasang elektronik sira atu tu ai ne ko no ya problema tingi sira resolve ni hune ne problema seda osa maklai ya problema mantensa ula dundia ko sa ne ko no governo tingi sira hare kare ne governo fail ya sa governo bahau au hare muito bem kata governo primeiro falha ya gestão de execução orçamento falha de gestão de controle internet ne mak governo falha osa guia osa tinan tau osa bo tamo sira maklai resolve e segundo e custio maria mantensa um paia projeto ser melhor. Bemos, eletricidade, estrada, você não precisa de manutenção. Manutenção tinantina, ou seis meses, mais ou menos, balum pela manutenção todo, 10 anos, pela manutenção da lida, arreba de qualidade. Se qualidade de dia, que está garantida a manutenção, pela só 10 anos, mas quando qualidade de dia, lá dia, um ano tem que ser a manutenção. Se você ser negocio de dança, né? Então, problema, mas, né? E tem povo se enfrenta na fati, dificuldade na pequena base. O governo tem de imediata responde à necessidade de ser. Lolo será bela a tete de Hancata, saída mas será halona, saída mas será halo. Saída mas será halona, tamba saída. Problema tamba osanga, problema tamba saída. E da nema kahono é importante para o governo para tu bela toma consideração. E da nema kahono é hau bela a tete. Relaciona ho problema ne equipa Jemen tenta tu entrevista diretor geral EDTLI, mai benia parte la koi fo komentario, ho rajang sedauk perparadu, tambah sedauk konsulta di dia ko teknikus sira.